Nyob zoo tag nrho rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus na, hnub no kuv rov qab los qhia txhais tsho Hmoob qhov qaib los yog tsho Hmoob xaij 40 rau nej txhua leej txhua tus rov qab tau xyaum txiav los yog xyaum kos na yom. Ces ntawm no yog xaij 40 na, xaij 40 kuv yuav qhia cov lav xuj, cov lej ua ntej rau nej, kuv mam los qhia nej kos yom. Nws muaj yog 10 yam lawm xwb, 10 yam thiab tiam sis mas kuv muaj qhov ntawm lub qhov tso tes xub ntiag no ces kuv tias muab ua kiag ib qho xwb thiaj tsis xav xum yom, ces kuv muab ua kiag xub ntiag nyob qhov ua ke thiaj muaj cuaj yam lawm xwb na. Nws muaj tsho ntev, lub tsho ntev xaij 40 yog 24, sab nraub qaum 24.5, xub pwg yog xaij 40 no lawm ces nws qhov dav yog 16, coj los has 2 tau 8 na. Vas hauv siab yog xaij ntawm tus no yog tus xaij tsho lawm, xaij 40 no coj los has 4 tau 10, npuaj 1 tau 11 yom. Vas duav 36, coj los has 4 tau 9, npuaj 1.25 tau 10.25, vas ntsaj 40, coj los has 4 tau 10, npuaj 1.25 tau 11.25. Qhov xya ntawm no qhov tso tes xub ntiag no yog 8.5 na. 8.5 no ces sab nraub qaum tau 9 yom, nqi 9 na. Ho qhov nqi xya no duav ntev yog 15, ces nraub qaum yus mam nqi 16 ne yom, tab sis mas nej mam nqi, yog nej ho tsis nkag siab no los npuaj no tias nraub qaum ces nqi 16 na. Ces qhov yim ntawm no ces yog tes ntev 16. Qhov cuaj ntawm no voj tes 12 coj los has 2 tau 6 yom. Ces nws khaub ncaws Hmoob xwb ces lav xuj tsawg tsawg li no na, tsis zoo khaub ncaws mais yom. Khaub ncaws mais no nws muaj 13 yam nkaus na yom. Ces no kuv qhia khaub ncaws Hmoob rau nej ua ntej, kuv mam qhia ib qhab tos nej su tuaj mus mam qhia khaub ncaws mais rau puag tom qab kawg nkaus rau nej na. Ces nej los mus saib kuv kos xaij 40 no seb ho yuav muaj ib nrab lav xuj ces nyob rau ntawm qhov vib thim yus los kos lawm na, ces sau ces yog sau tsis tas ces kuv los qhia tus lej qhov tseem ceeb thiab qhov yuav ntsuas thiab qhov tus xaij tsho ces yus yuav ua cas thiaj txiav dhau tus neeg yog li cas na. Los qhia nej kos rau hauv daim ntawv kiag xaij 40 na. Xaij 40 no ntawm lub tsho ntev los yeej ntev 24 yam nkaus li xaij 38 thiab, rau qhov tias xaij 38 40 no ces nws lub cev tsho twb yog luaj yam nkaus thiab yom, tab sis mas nws yeej luv los lawm ob tug lej mas lub tsho ntev 24 yom. Tiam sis lub qhov tso no ces lub qhov tso yog nqi yog 8.5 lawm na. Tso tsho nqi 8.5. Ces lub duav nqi 15, 8.5. Tam sim no ces mam mus lub cev tsho no rov tod yog 11. Tsuas qhov paib na, qhov paib ntawm no yom, tsam peb kuv laj piv ntawv rau nej kuv tsis nco qab qhov paib na. Qhov paib ntawm lub cev tsho no ces yeej mus plaub yam qub thiab na. Yeej tuaj plaub yam nkaus qub yom. 11, ces lub duav yog 10.25, lub ntsaj yog 11.25 na. Nej nrab nej kom kuv rau mais no tab sis mas kuv thaum lub sij hawm kuv los qhia nej no ces kuv nyob ntsej tau xwb ces tsis muaj neeg ua kuv ces kuv tsis rau los yeej tau yam nkaus na. Tam sim no ces pais lub xub pwg, lub xub pwg yog 8 na. Lub xub pwg no 8 ces rov qab nqis qhov lav xuj nqis ib nyuab no ces yeej nqis tawm tuas li no na yom. Ces ntawm lub caj dab tsho no ces kuv mus yog 2.75, nws yog xaij loj zog na, 2.75. Phwj kiag qhov pem no rau yom, tsam ib pliag thaum kuv kos no kuv tsis nco qab. Ces ntawm no rau nram lub caj dab tsho lub qho nram no no ces nqis yog 75. Rov qab muab qhov tawm lub xub pwg mus rau lub qhov tso no coj has ob tau peb, 75. Ces los qhov ntawm lub qhov tso tom no los rau ntawm qhov yuav khij tus loj leeg qhov tso yog 4 niub. Pais 07. Ces qhov ntawm no rau pem yog mus 17 na. 17 tuaj pais yom, ces tus loj leej mis yog nqis 17.75 na. 17.75 li no. Ces pem no tod los tus loj leej qhov dav ntawm tus loj leej nkhaus loj leej mis ntawd los yog 4 niub na. Tam ces peb mus yog 05 xwb. Tus loj leej mis xub ntiag no ces nej nco ntsoov mus qhov nkhaus tsawv thiaj zoo hnyav na. Kuv cov qauv kuv qhia rau nej no, leej twg ho saib no tsis nkag siab xav hu xov tooj yuav no ces los nkag tom fev los saib kuv, los sau ntawv rau kuv tod los tau yom. Tiam sis lub cev tsho tiav tag no lawm na ces los mus kos sab xub ntiag ntawm lub caj dab tsho los loo lub qho na yom. Yog nej xav kom qhov no poob nqis zog ne, thaum nej khij los txog qhov ntawm no na yom, ces nej tuaj yog nqis qhov no nram hav qab no los tau ib yam nkaus na, nqis lub qho kom ib nyuag ntiav tshaj los yeej tau ib yam nkaus na, kom lub qho tob zog na yom. Ces tag lub cev tsho tag no na yom. Ces kuv loo cov lej rau nej tias thaum xub thawj phwj 05 ces mam tuaj mus rau lub cev tsho qhov ntev. Lub cev tsho ntev ces yog lub cev tsho qhov ntev yog 24 na. Ces ntawm lub duav no yog 15.5. Ces ntawm tus loj leej no rau tus loj leej mis nkhaus no yog 17.5. Los rau pem lub, nqis rau lub qhov tso na yom, lub hauv siab no ces yog 85 na. Ces tag li no lawm yom, ces pais no rau tod no ces yog 11, no ces tau 25. Ntawm no yog 11.25 no na. Ces ntawm tus loj leej qhov no pais tod no ces yog 4 niub. Qhia kiag qhov 4 niub rau nej no xwb yom. Ho ntawm lub caj dab lub qho no ces yog hnub no xaij 40 no ces kuv ho qhia yog nqis caj dab qhov qho ib nyuag tuab yom, nkag caj dab ib nyuag kuab tshaj na. Yog 27.5 lawm na, lub caj dab no nkag ib nyuag tob me ntsis. Ho lub xub pwg no ces yog 8 niub na, qhov ntawm no los tseem nqis 1 niub yam qub thiab xwb na. Ces qhov ntawm no tuaj rau tom no, ntawm qhov ntawm no tuaj rau qhov no na ces yog 4 niub na. Ces nce no pem yog 17.5 no na. Ces kuv yeej qhia zoo tag rau nej ho. Ntawm qhov paib no yom, qhov paib, yuav nkag qhov paib no mus rau hauv yog 4 niub, ces qhov no phwj 05. No los phwj 05 yam nkaus na. Ho lub caj dab tsho ces nqis yog 75 niub no na. Ces sab xub ntiag os no yog xaij 38 yom, xaij 40 na. Xaij 40 tus las xub yog li no ces nej los saib kuv kos sab nrab qaum thiab yom. Pheej nkag siab cas tab sis qhov tseem ceeb kuv qhia nej txiav rau tsam kuv pheej qhia nej kos tsis qhia nej txiav yom. Thaum nej txiav no ces nej nco ntsoov tias nej txiav txoj sab nraum no na. Kuv Kuv tsis muaj sij hawm los qhia nej thiab es thaum qhia tej qhov tsis yog nej txhob xav cas thiab yom. Nco ntsoov phwj qhov pem no yom. Thaum nej txiav no lub qhov tso no mas thaum nej teeb no mas nws ho tsis txim yeem no thaum nej txiav nej mam li kho kom zoo na. Qhia txiav sab no rau nej xwb, sab no qaum es kuv mam los qhia nej pom dua na. Ces ntawm qhov nkhaus ntawm no no ces thaum nej txiav tau ces nej mam ib nyuag yim no, yim kom ntse tsawv no na. Ces no xaij 40, sab xub ntiag ces nej los saib kuv kom sab nraub qaum nrog thiab thiaj nkag siab na. Ntawm no yog sab nraub qaum na, sab nraub qaum ces yog phwj tus taw yog 0.5 yam nkaus thiab yom. Tab sis pem lub xub pwg no no ces yuav tau phwj yog 0.5 no na, ces yog 24.5 lawm, rau qhov sab xub ntiag 24 lawm na. Ces sab nraub qaum no ces 24.5. Ces qhov nqis ntawm no no ces yog sab xub ntiag nqis yog 8.5, ces sab nraub qaum tau nqis 9 na. Ho lub duav no ces sab nraub qaum nqis, sab xub ntiag nqis 15, ces sab nraub qaum nqis 16 na. 16 ib yam nkaus tag nrho na. Leej twg xav tau khaub ncaws Hmoob ne yuav coj mus txiav rau qab peb caug ces kav tsij los saib kuv qhia tam sim no, kuv yeej qhia tag tag rau nej lawm, vim rau qhov tias kuv xav ntev xyoo los kuv mob laug ces kuv yeej xav nej sawv daws txawj, thaum nej txawj nej ho xav tuaj pab xaiv khaub ncaws rau kuv los yeej tau ib yam nkaus yom. Es xub pwg yog 8 niab ib yam nkaus na. Nws txawv yog txawv qhov yus nqis lub cev tsho lawm xwb yom, nqis lub cov no leej duav thiab leej hauv siab xwb na. Sab nraub qaum no ces yeej mus ib yam nkaus, mus 11 no tod los mus 10.5 ib yam nkaus thiab na. Nws yeej mus raws nkaus qhov qub xwb yom. Tab sis txawv yog txawv qhov li kuv hais nej, txawv qhov yus nqis lawm xwb yom, rau qhov nqis no ces yus muab nws loo tob loo tshaj ib tug leb lawm xwb na, tshaj 0.5 xwb na. Kuv cov qauv no kuv yeej qhia zoo ib yam li kuv txiav kiag hauv kuv lub tab laj los yog kuv qhia rau cov neeg sawv daws sawv daws. No ces yog 35 los xwb na. Ntawm no ces 0.5, ho tuaj ntawm no yog 1.75 yam nkaus na. Ces ntawm tus lub ntawm sab nraub qaum no ces mus qhov no rau nrad yog 11.5 nkaus. Qhov no tod los yeej 4 niab thiab, rau qhov sab nraub qaum nws dav zog lawm ces yeej mus 4 xwb los yeej tau na. Ces nej nco ntsoov tias thaum nej kov tus laj leej nraub qaum no ces nej nco ntsoov nyob rov qab no ib yam kuv nyob no na yom, nej thiaj kov zoo nkauj na. Nej tsum kov kom yig tsawv no thaum nej txawv tau los thiaj li tus laj leej thiaj tsis nkhaus, rau qhov sab xub ntiag nkhaus tiam sis sab nraub qaum tsis nkhaus na yom. Ces no tod nej mus 0.5 li no. Kuv kov ib sab xwb na, nws yeej muaj ob sab tab sis kuv kov ib sab xwb rau qhov thaum xaws kuv ib sab xaws los xwb yom. Ces nqis lub caj dab los yeej nqis plaub, qhov 4 niab no ces yeej txhua txhua lub tsho yeej nqis li no tag nrho na. Yog hais tias nej leej twg nyiam tob tshaj los yeej tau tiam sis tsis pub nqis tshaj 4.5 lawm na. Nqis tob tshaj 4.5 lawm no ces nej hnav ces nws tsis tshua zoo nkauj lawm xwb na. Yus tis dab tshov rau ces nws poob rau nram yus plab dhau lawm yom. Ces kuv rov qab qhia thaum xub thawj yog li cas tuaj mus na, 0.5 li no yom. Xub pwg 0.5 li no ne, kuv hais no tuaj mus na. tsho ntev yog 24 cuv 5 na. Ho ntawm lub duav no ces yog nqi 16, los rau tus lub qhov nkhaus no yog nqi 11 cuv 5, los rau sab nrab qaum qhov nqis lub qhov tsos yog 9, ces los rau lub qho ntawm no yog nqi 4, qhov no mus tod yog 2.25, 2.25, ces lub qho los yog 2.27, 2.75, lub xwb pwg yog 8. Lub xwb pwg ces nco ntsoov phwj pem no thiab, kov kov tag mam phwj ces thaum phwj ces tsis nco qab lawm na. Nco ntsoov phwj ces pem no thiaj li zoo hnav na. Pem no yog 0.5 qhov phwj pem no na, ces qhov nqis ntawm no yog 1 nyub, ces qhov los tom no rau ntawm no yog 3.5, ces qhov no pem yog 1.75 na. Ces tus lub leeg no yog 0.5, puag nram no tuaj mus na, qhov no 0.5 yam nkaus thiab yom. Ces mus qhov no rau tod yog 4 nyub yam nkaus na. Ces lub cev tsho nrab qaum no ces pais puag tom no pais los yeej yog 11, ces sab nrab qaum ntawm tus lub duav los yeej yog 10.25 na. Ho nram lub ntsag los yeej yog 11.25 yam nkaus thiab. Ces tus lub leeg tom no 1 mev tiam sis mas nej yog nej phwj nyub no ces 1.25 na nyub na. Ces tag lub cev tsho sab nrab qaum lawm na yom, nej twg ho saib no los kuv yeej maj mam twb zoo qhia no tab sis tej qho yog kuv muab qhia qab qeeb no ces nws ntev zog rau nej ces kuv yeej qhia ib nyuag ntawm zog tab sis nej mam saib hais tias kuv twb muab tus lej los nyeem ib lwm rau nej saib lawm thiab. Thaum lub sij hawm kuv teb no los kuv twb qhia ib qho ib qho lus tuaj mus na. Ces sab nrab qaum no ces nej txiav no ces qhov no nej tsis txiav ntsim los tau nej txiav li no na. Yog nej twb saib ho tsis nkag siab nej xav yuav kuv cov nplej kuv qhia nej no los kuv yeej muaj tau yom. Yog tias nej yuav li 36 mus txog 56 los yeej muaj, mus txog 62 los muaj tib si na. Ces yog nej qhia mus txog xaij loj ntawd lawm ces ib xuv no kuv yuav yog 3 lab na, yog qhia mus txog 62 los yog qhia mus txog 56 xwb ces ib xuv kuv yuav 2 lab na. Cov nplej kuv qhia kuv teb tau no na yom, ces nej xav tau los kuv yeej muaj muaj tib si rau nej na. Ces kuv kos tau lub tsho xaij 40 lawm, kuv muab coj los tso no rau nej saib tias cov xaij cov las xuj kuv kos no ces kuv yeej qhia tag nrho rau qhov no, kuv yeej tsis muaj qhov zais nej txhua leej txhua tus na. Vim yog tias kuv yog kuv leej txawj xwb, nej txhua leej txhua tus tsis txawj los kuv twb xav muab coj mus faib rau peb txhua leej txhua tus kom nej nkag siab nej tau xyaum. Es tej tug ho nyob deb kuv no los ho caum caum kuv hauv YouTube no es ho saib hauv no mus txiav xwb los yeej zoo hnav lawm. Ho tej tug ho nyob ze es ho tsis muaj caij tuaj xyaum es ho mus kawm lwm qhov es ho txiav tau tsis zoo hnav no los nej ho es tuaj yuav kuv cov nplej no mus txiav yeej tau ib yam nkaus na. Cov kuv txiav tau no ces ib xuv no yog 2 lab na, 36 mus txog 56 na, yog mus txog 60 tawm lawm no ces yog 3 lab yom. No ces yog sab nrab qaum na, tom no yog sab nrab qaum es qhov kuv kos li no ces kuv yeej kos tau txhij txhua txhua, yeej qhia tag tag txhua tsav txhua yam rau hauv no rau nej tau xyaum thiab nej tau saib kos mus txiav khaub ncaws muag los yog txiav rau nej tub nyuam hnav los nej yeej tsis poob nyiaj mus xyaum li nej saib no ces nej nkag siab lawm na. Qhov twg tsis nkag siab no nej ho rov qab los saib dua, sib ntsib dua na, peb mam sib ntsib dua daim video tshiab na.